Ҳҭыхрақәа хацҳаркит Очамчыра ақалақь агәаны аус зуа акрыфарҭақәа рҭаарала, аха иҳамҳәарц залшом аханатә ҳахьымҩахыҵыз акрыфарҭаҿы аҭааҩцәа ҳәа аӡәгьы дшыҟамыз. Ишәаны иоуп зегьы, ачымазара ихҟьангьы ҳаргьы иааиргьы ҳҭахӡам ҩара. Иааиуа хазы-хазы итәоуп, ҩыџьа-ҩыџьала иааиуеит, хы-хҩыла иааиуеит, афатә ҟаҳҵаӡом, акофе ауп иржәуа. Акофегьы разовый аҵәцақәа рлоуп ишраҳҭо. Уи иацәыхарамкәа иҟоу акрыфарҭаҿ акәзар, ауааԥсыра асоциалтә дистанциа иахьынӡықәныҟәо аҳәара ҳцәыуадаҩуп, избан акәзар, уаҟагьы ҳҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы аӡәгьы дыҟаӡамызт. Ижәбоит, адәахьы астолқәа ҳазгылоуп, анахь иҳазгылоуп, итәозар, зны-зынла заказ анҳарҭо наҟ иныргогьы ыҟоуп, ус зуа точкақәа рахь иргоуп. Акрыфарҭа аусзуҩцәа ракәзар, асабрадақәа рҿоуп, ахантисептикқәа џьаргьы иқәгылаӡамызт. Иҟоуп акрыфарҭақәа уаанӡа аҩныҵҟа аҭааҩцәа здызкылоз, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы урҭ адәахьы рымаҵ зуа. Хымш ҵуеит афатә адәахьы ираҳҭоижьҭеи. Акрыфарҭақәа рҿы аус зуа иазгәарҭоит ачымазара ҿкы цәырҵижьҭеи уахь имҩахыҵуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара ишагхаз. Аурысцәа ианыҟаз, усҟан хәыҷык хара ҳамаӡамызт, аха уажәы зынӡакыс. Иахьа зынӡакыс шьымҭан нахыс ҩыџьа роума иааихьеит, ҩыџьа. Очамчыра ақалақь аҿы ҳзыҿцәажәаз ауааԥсыра иазгәарҭоит ҳтәылаҿы зымҽхак зырҭбаауа акоронавирустә ҿкы аҽацәыхьчаразы досу ихы дацклаԥшыр шахәҭоу. Сынбылҵәо џьа саннеиуа абри схамкәан, уа сыҷкәынцәагьы саргьы ҳхамкәангьы џьаргьы ҳнеиӡом. Ус агәыларагьы ус ҳҽазаҳкӡом, ҳаҩны ҳауп, абра џьара ҳаннеиуам, афатәк ааҳгома, аҽакома, абри ҳхаҵаны ҳхы ҳахәаԥшуеит. Ауаа рацәа ахьыҟагьы снеиӡом, хәыҷык ҳхы наҳкылоит. Даара ҳазҿлымҳауп, даара ҳгәы иалоуп иҟалаз, абри ажәлар зегь наҟ ирхыӡаар ҳҭахуп. Сҽацәысыхьчоит даара. Џьара ԥсрак, нас гәакьак даныԥсы умнеир ауам, аха уагьы нас ишахәҭоу еиԥш абас ҳхы нбеиԥароуп. Сара 80 шықәса салгеит. Аха, ижәбап, абра сџьыба иҭоуп, ари уџьыба иҭаз акраанагома? Аха ажәлар ахьеилагылоу, амна иахьыҟоу ишырҳәо еиԥш, абри иқәныҟәатәуп, иқәныҟәатәуп. Са сыԥсыр акраанагом, аха схәыҷқәа акрыхьыр, са исыххылҵыз амоҭацәа акрыхьыр, са сыԥсыр иаҳа еиӷьми? Уи азыҳәан имҩаԥаагалароуп, ҳаҳҵалароуп, ҳақәныҟәалароуп. Хәыҷык нас, ҳаԥсуаа хәыҷык иагәрамгарқәа аатра-атра, уи акгьы аанагаӡом, акгьы аанагаӡом, акгьы аанагаӡом, аха ус ҟаҳамҵароуп. Ҳҭыхрақәа ахьынӡамҩаԥаҳгоз иаҳбаз ала, иаҳҳәарц ҳалшоит ауааԥсыра акоронавирустә ҿкы аҽацәыхьчаразы излауала рыҽшазыршәо асанитартә нормақәа рықәныҟәара. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.